Jahiligan kon pi ɲani xadi ga duttintondini Allah ti golle haramu. المسألة 35. Fi 35. التعبد بكشف العورات. Ay, i na Allah batu ti lawran ŋuruginde, lawran bagande. كقوله, xo Allah subhanahu wa ta'ala ga dali Alquran, وإذا فعلوا فاحشة, i ga na soben gollen dabari, قالوا, i na ti, وجدنا عليها آباءنا, o do fabeni ɲi ke ya kamma, ke ɲani. O na dabarini, والله أمرنا بها, Allah do ɲamertaya, parce que Allah ga maxa ɲamer do finco fabeni ma ɲa dabari. Al-Araf. Walla noku yogo i na ti, Allah ga maxa duniya ma ɲa walla kamma. Shar, a ti jagande. يتعبد أهل الجاهلية, jahil gan ko ŋa i betini, بكشف العورات في الطواف. I ni lawre ni ŋurugi, ay i ni bagandi, i ni bangandi, i ga na ɲi Alkaba rawanga. لأن الشيطان, na toxo ti shaytan, زين لهم. A ya ɲambandi danga, أن من لم يكن من أهل الحرم, nanti sere be ga ma ɲa Makka taxana, haramun taxana. وجاء من الآفاق, a ga giri tattu ɲa yi, ay duna kara tanni ɲa. فإنه, ken kama, لا يدخل الحرم بثيابه التي جاء بها. An do yiran beni giran kara, an do kun torono haramun noxo. لأنه, na toxo ti manne, عصى الله فيها, an da Allah kuta kun yiramu noxo. فإن وجد من أهل الحرم من يعطيه ثوبا, gella ga na sere kita gelli Makka taxanu, a ga yirame kinney. ليلبسه ويطوف به. ليلبسه. نعم. ليلبسه ويطوف به. Kudo i na a yetundi ti yirame ke, a na rawangandi tay. وإلا. Walla ليلبسه. ليلبسه. Ha? Ay, فإن وجد من أهل الحرم, gella ga na kitandi gelli haramun taxano, من يعطيه ثوبا, sere be ga yirame kinne, ليلبسه, kudo a na yirame ke rondi, ويطوف به, a na rawangandi tay. وإلا, gelli ken ga fesu, فإنه يخلع ثيابه عن حدود الحرم. A ni yiramun bagandini gelli haramun xenpaɲa. A do yiramun kun torono. يخلع. يخلع. نعم. ثيابه. نعم. يخلع، فإنه يخلع ثيابه عند حدود الحرم. Aya ken ŋa ni yiramun bagandini gelli haramun xenpaɲa. ويدخل عريانا, a na ro Alkaba a duro. Yiramen day. كذا زين لهم الشيطان. Shaytan de ke ya yamba i danŋa, حينما فعلوا هذه الفاحشة, biren ŋa i ga deberindi ke fo soginte kundo. قالوا وجدنا عليها آباءنا, i ti, o do o fabeni ɲi ke ya kamma. والله أمرنا بها, Allah an do ɲamertey. فانظر, a ti fayindi, كيف سمى كشف العورة فاحشة. Kam moxoni Allah ga da lawran bagande, ma bangande, ma wurginde, a ga da xiri fo sobinte walla fo ɲoxunte. وهي ما تناهى قبحها. A ti ga na ti fahisha, a ya ni fumbe ŋarɲoŋoye ŋa kiɲi xenpa. وكثير من الناس, a ti soron po gabe, في هذا الزمان, lenki, يعتبرونه رقيا. I na taxasini, lawran bagande, i na taxasini sege, développement, wundintaxu. وتحضرا, i na fasarini kani gankaxu ɲa, gundu gankaxu fe. Idan na yiramu londi na du suturu ke ɲa ni gundu gankaxu. Xa na yiramun baga lawran ke ɲa ni kani gankaxu. ثم رد الله عليهم بقوله, sage Allah a sagandi maxa ti i dalenŋa. قل, Muhammad, an na ti, إن الله, Allah, لا يأمر بالفحشاء, Allah nta ɲamarini ti fo sobinte. أي لا يشرع لعباده كشف العورات, Allah nta shariyandini komondanŋa lawrenin bagande. وإنما شرع لهم سترها, ay, a shariyandi danŋa lawrenin cutundeɲa. لما في ذلك من البعد، لما في ذلك من البعد عن الفتنة, ti fumbe ga do ke mbattenŋa, gelli latoye bak fitnanŋa, وعدم الوقوع في الجرائم الخلقية، خلقية، الخلقية. I na wa serono, ay gol buru xoron noxo tegeyen kara, tege jikkunin kara. وقد كذبوا على الله وقالوا. طيب. وقد كذبوا على الله، وقد كذبوا على الله, i di gare lo Alla kamma, وقالوا عليه بغير علم, i di fo ko ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kamma, tuwaxu, ay i di fo ko Allah subhanahu wa ta'ala a kamma yi, a na ɲi tuwaxu fe. فاحتجوا بحجتين باطلتين. I da du delile, na du semben delilu filli garen delilu ɲa gani. إحداهما, a ti filli du banan be أبطل من الأخرى, an bononta gelli bane. الأولى, a ti fana ɲani, وجدنا عليها آباءنا, o do fabeni ɲa kam. والثانية أعظم وأخطر, a ti ayan xoronta, a bonen nan buronta, والله أمرنا بها, Alla an do ɲamari. كذبوا على الله سبحانه وتعالى, i di gare lo Alla kamma senna xunga da kalla mun tegeni. فرد عليهم سبحانه, Alla sagandi maxa yi, ay a di jaabi بقوله, ti dalenga. قل, Muhammad an na ti, إن الله, Allahu de, لا يأمر بالفحشاء, a nta ɲamarini ti fo sobinte, أتقولون على الله ما لا تعلمون, xa na fo ɲa konŋo Alla kamma yi, ke be xa ga nta tu. والقول على الله بلا علم جريمة خطيرة جدا. A ti na digame wutu na jogu Allahu subhanahu wa ta'ala, a na ɲi tuwaxu kamma fe, fo buru xoro xore ɲan buru. ثم بين سبحانه ما ينهى عنه. Sage Alla bangandini fumbe a ga kabani bakke, فقال, a ti, قل, Muhammad an na ti, إنما حرم ربي الفواحش. An na ti n kaman ga da fumbe haramu, a ya ni fo sobinto. ما ظهر منها, fumbe bange gelle ya xoro, وما بطن, fumbe muxu gelle ay a roxo. Ay, fo sobinten ke a fo roxenda, a fo xorencu. Allah subhanahu wa ta'ala ti da haram. والفواحش جمع فاحشة. A ti ga na ta الفواحش, a jama ɲa ni فاحشة. وهي, a ya ni المعصية المتناهية في القبح. A ya ni Alla nkute be a ga kiɲe bonoyen do ŋarɲoŋoyen xenpa. ومنها كشف العورة, i ke fini gelle lawranga, a bangande walla wurginde. ما ظهر منها علانية أمام الناس, ke be ga bange gelle, ay fumbe a ga dabari soroncu ya xonga, وما بطن, a do ke be a ga fonno ganka xo, أي ما فعله الإنسان خفية بينه وبين الله, an serengere ke be dabari a muxunte a ga do Alla baniya. وأن تشركوا بالله, a do xa na n kafundi Alla, ما لم ينزل به سلطانا, ti fumbe Alla ga ma dalile yanqandi ta kamangan kaxu. يعني حجة, a ti ke a xerexerendi dalile ya. فالله ما أنزل لأهل الشرك حجة أبدا. A ti filla kappanun dunko, Allah subhanahu wa ta'ala سلطان, بمعنى حجة. Ti Allah subhanahu wa ta'ala ma yanqandindi filla kappanun da dalile. إنما أنزل الحجة على التوحيد. Allah subhanahu wa ta'ala da dalile yanqandi tawhid ɲa da. أما الشرك, ka filla kappe, فالله نهى عنه سبحانه وتعالى. Alla kabandi bakke ya sanna kunga da, kallanka kunga da. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. A do xa na fonko na jogu Alla kamma ke be xa ga nta tu. القول على الله بلا علم, a ti na fo ko Alla kamma, a na ɲi tuwaxu kamma fe, أعظم من الشرك, a yan xoronto gelli filla kappe. ومن ذلك, a ti ay ke fini gelli ke ŋa, قولهم الله أمرنا بكشف العورات. I digamen ŋa nanti Alla an do ɲamari nanto lal, o na lawroni ŋa, o ni bagandi, walla o ni wurgi. Kena ke, a do ke digame. Donc, na hon ta walla kamma nan xoto hilla kappe ŋa. Hilla kappen ken xa, ken ta xafar nan daga. Donc, ken xa na kunde ken. La. Ama ken. Ey, na. A da ken ɲa quoi. A ti, a ti, القول على الله بلا علم أعظم من الشرك. Ay, na fo jogu Alla, na fo ko Allahu subhanahu wa ta'ala, nanti an do ko a na ɲi tuwaxu kamma fe, ay, a yan xoro gelli filla kappe. على كل, a digame ɲa ni, ربما ما أدري a da jogu manne kamma. A da jogu manne kamma. Ay, na fo ko Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Ay, a ga da xorondi filla kappe, a da xorondi do manne. Ŋa fi bane ken ken tuta. Na fo ko nanti Alla an do ko. Na ɲi Alla ma ko. A do Alla ga da fumbe ko na garandi suwa ɲa ra. Nanti Alla an da ke ko a ma ko. Walla Alla ga da fumbe ko anti gare ŋa tu kun kun cu a ɲa. ومن ذلك قولهم, a ti ay gelli ke ŋa, ay ke fini ke ŋa i digame, الله أمرنا بكشف العورات, Alla an do ɲamari ti lawrani ŋa, ay i wurginde. فليحذر الذين يقولون, soron nan gonge i nan kanu ku be ni ga ke konŋo, i ga tini هذا حلال, ken ni halale ɲa, وهذا حرام, ken ni harame ɲa, بدون دليل, a na ɲi dalilen ti maxa, من كتاب الله وسنة رسوله, gelle Alla kitaabe a do faren cunna. إلى أن قال سبحانه وتعالى, a yi ni ku ma Alla ga tini, Alla kebe, senna xunga da, kallanka xunga da. يا بني آدم, e hadamarenmu ku, خذوا زينتكم, xa da xayan banponi ŋutu. أي، يعني استروا عوراتكم, ay muradi xa lawra ni suturi. عند كل مسجد, miside su, أي، يعني عند كل صلاة, salla xansu. ومنها الطواف بالبيت, a ta yi ke fini gellay nan daga Alkaaba rawanŋa. Xan xayiramu lonti. الشاهد, a ti o ga funbe wutu xo seedaxu. أن أهل الجاهلية, a ti jahili ganko ŋa, يتقربون إلى الله, du tintondini Alla, بكشف العورات, lawra ni murginde ɲa. ويعدونه أو ويعدونه. نعم. عبادة لله, i ke ɲirgana nanti Alla mbatte ɲa. فهذا من أفشه الكذب والزور. A ti ke kundu garon po bure ɲa ni, a do ɲengeyen po bure ɲa ni. والعياذ بالله, Alla ga no o tanga. ومنه, a yi ke fini gelli ke ŋa, نأخذ تحريم كشف العورات مطلقا. O yi wutundini gelli ke ŋa, nanti lawreni ŋa, ay i wurginde walli bagande, a haramunte ɲa nta. مطلقا, a moxo masu haramunte ɲa. إلا لضرورة, ga nta ti kori. كالعلاج الضروري, xo jare be fere ga nta dangane. أو ما بين زوجين بعضهما مع بعض, ma ke be ga yaxelle mun pil naxa, بعضهما مع بعض, yogoni ke fini yogoni, xo yogondi yaxe. وكشف العورة في غير هاتين الحالتين, a ti funbe ga feti ku alhala ni filli na lawran bagandi, حرام شديد التحريم. A haramunte, a haramunta xoten xa. لأنه يجر إلى الفاحشة, na toxo ke ŋa a futundini katta sobe ɲa, والوقوع في الجريمة, a do na lo golli buren noxo. والشيطان عرف أن العري, shaytan da tu nanti na ɲiramen baganŋa, يجر إلى الزنا واللواط, an seren putun katta jeniye ɲa, a do yugu ɲaxaraxu. فلذلك, ke ɲa sabu dan nanti, رغب الناس, a do soron xanundi, a do soron ŋa, a di i xanundi, في كشف العورات, lawreni ŋurginden ŋa, وسمى هذا تقدما وحضارة ورقيا. I di ken xiri nanti développement ɲa ni, a do kani gankaxu ɲa ni, a do segeye ɲa na kamma walla wundintaxu ɲa ni. ونفر, a barandi, a ŋarɲoŋondi, من الستر, gelli na lawran cuturi, واللباس المحتشم, a do rondi yirame su a ga n tangana, a ga n xuppuwa, a tangante ɲa de. وقال هذا التأخر, a ti ke kundu falla gankaxu ɲa ni, والرجعية, nan cage falle ya ni, والتقليد بالآلية, a do bi baliya, a do belande ya ni, a xasengen, ganni mpi xasenya, lenki kiyen ŋa o dangi ken. وما يقال عن الحجاب الآن, a ti ga funbe konŋo yaxaren suturanga lenki. والتزهيد فيه, a di ga soron barandinai. وتمسخر من أهله, a do i ga tolintaxunu walla i ga du soyindini. من أهله, walla i ga nekke. Gelli sere be ni ga ken deberi, شيء معروف, a ti ken tuyinte ɲa ni في الصحف, ay derun ŋa, والمجلات, a do journal ni ŋa, والمجالس, a do taxu dingiron ŋa, وغير ذلك, a do kuntanni. لكن هذا, a ti ke kundu, لا يضر أهل الإيمان, a nta imanun dunku a nti torna, إذا تمسكوا بدينهم, gelli ga na tigi ti dina. تقربهم إلى الله بتحريم الحلال وتحليل الحرام. A ti jahili gan kon piɲani xadi, i du tintonde katta Alla, na halalen haramu, na haramen dengindi. Ay, na haramen ɲa halale. المسألة السادسة والثلاثون, a ti fi 36, التعبد, jahili gan ko ŋa i ga betini بتحريم الحلال, ti halalen haramunde. كما تعبدوا بالشرك, xo i ga da botundi ti filla kappen moxo be. الشرح, a ti jagande. من مسائل أهل الجاهلية, ay kifen jahiliyan kon pinin xadi, تعبدهم, ay i betiye, ay تقربهم إلى الله, i du tintonde katta Alla, بتحريم ما أوجب الله, ti fo haramunde ke be Alla ga da wajabi, فحرموا ستر العورة في الطواف. I haramundi na lawran suturi an ga na ɲi Alkaaba rawangana, كما سبق من حال المشركين, xo a ga sawe filla kappanu ŋal hala ŋa moxo be. وكذلك اليهود والنصارى, a ti ken moxo an Yahudi ndo wa Nasara ni, فالنصارى, a ti wa Nasara ni, حرموا على أنفسهم كثيرا من الطيبات. I haramundi du maxa fo gebe gelli fo sennu. واليهود, Yahud ni, أباحوا لأنفسهم ما حرم الله مثل الربا. I denindi du danŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ke be harami maxa, misayila xo riba. وقد نهوا عنه. Allah di kaba baka riba ŋa. وأكلهم أموال الناس بالباطل, a do na soron naaburu ɲiga, ha, ti gare. والمشركون, filla kappanu, حرموا أنواعا من بهيمة الأنعام, i kabandi, i haramundi du maxa, gelli kara fo mumu ŋa, i haramundi du maxa nonuya, gelli kara fo mumu. منها البحيرة, i ke fini geri ke be toromboxu, والسائبة, a do geri ke be sugandi tammiso ŋa, i ga ti a ɲa Allah, والوسيلة, a do ke be i ga ti jokkindaana ɲaani, walla sonindaana ɲaani, i da toxo ɲa ke ɲa. A yani, tammise ɲaani, a da rendantanto yogo sara, a da funun joga kamma, i na ti ke kundu, a da funu ku ga na ɲa yigo do yaxare, i na ti ke kundu, a da gidan yaxaren do gidan yigo a di sonini. Ke ɲaani ke xa kundu, ay a ɲa Allah. أنواع من الأنعام, a ti nonu wa ni gelli fo mumu ŋa, يسمونها بهذه الأسماء, i gi xilli ku toxoni kundu. ويحرمونها للأصنام. Ha? Ay, i haramunu ni ɲamunu ninda. وقد نهى الله, walla jalamunda. وقد نهى الله المؤمنين عن ذلك. Mu'min ni Allah di ka bakka ken. فقال, a ti, يا أيها الذين آمنوا, e xa kun be ni ga tongondi, لا تحرموا الطيبات. Xa maxa fo sennu haramu, ما أحل الله لكم. Allah ga da fumbe ni dendi xa da. ولا تعتدوا, xa maxa xenparandangi, xa maxa yadantaxu. إن الله, Allah, لا يحب المعتدين. A nta xenparandangano mulla, a nta yadanto mulla. المائدة. فالمؤمن, a ti mu'min, لا يتشدد في تحريم ما أحل الله. A nta xotondini Allah subhanahu wa ta'ala ga da fumbe, fo haramunde ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga da dani. Misayila, Ibrahima Ruhayli, Madinan ke ke, har ga na ni sasa, lemunu yogo ni ga kite yere bagandi salafi, a na salafi. Ha? Tuwana xore ɲaani, a ga Medina, a ɲi ri Sénégal, tadribini. Voilà, Allah subhanahu wa ta'ala da ɲaŋi nda ŋa, a mi n ke i me xamundi, parce que a ga ri ni kembere, n ke tadrib n deberi. A xa i tadribi ke be ga Jami'a al-Islam ga deberi, n deberi na mu i tabane. Voilà. Bon, a demurini, Allah da ɲanki a ni, xanni diyaŋana da. Nga a digamu ɲillandini, a kawante. Ay ke fini a gari marega miside ŋa Dakar, nga da xanni diyaŋa ndeberi. Ay ke fini ga da tirindi, selimu ku beni ga gilli tubabun jamanu ku. Sellin kerinto ku, sellin kursinto ku. Est-ce que halale ɲani wala harami ɲani? Wala kota ga digam be ko. Gella ganani i ga gilli wa nasaran jamane ɲa. Jamane su. A ga ti i dinan na wa nasaran dinan ɲa. A ga da ke ɲa ri to. Chine fede, Chine xulla ɲan kafir ni ɲa. Russia fede, Russia kafir ni ɲa. Xa jamane su ga ti wa nasara ɲa ni ɲa, xo Europe jamanu ku kundu. Fumbe ga gille ay ye halal. Illa an ga na jibante ŋori. Illa an ga na wori i ga a kerni jiban kernde. Parce que hari islami ɲa ga na fonke jiban kerinde. Ante tel islami ni nanga ina i ga digamento do islami ntana. Xa kebe ga kara islami palle ya. Wa nasara ɲa ga da keri, walla ga giranda ti wa nasara ni ɲa. Allah faren sallallahu alaihi wasallam a ga da fumbe ko ke a xulla ɲa ni. A ya ni halale ɲa. An ken nanti, est-ce que ti bismillah ba? A ti xa kun nanti bismillah xana i ga. O ga France bere ba. La, خلاص. Ma France bane sugandi, nti wa nasara jamane ya ta خلاص. France ke fini wa nasara jamane. Dinu rasmiya fi France, nasraniya. Ha? Idan on to France bane sugandi ni, ku jamanu sugandi. Fofo geti ke dinan wa nasara dina. Voilà. Donc, fo kerinte be ga gilli kuɲayi. Halal. Illa Allahumma, an ga na keri moxo ŋori. Walla xa, an do wori a ri moxo, a ma kara, kara moxo be a ɲime ga tu. A di ngo lalli, xanne ŋa jelle, jelle ŋa fo mu kute. Jogi yentay. Idan ken Qur'an nanti xanne molmoli ya, walli di fada, walli di kacce ɲaro ne. Idan ken kutten ke, fofo ga kallan palle ya. A giri wanna sara ɲa ida. Allah subhanahu wa ta'ala, a ma mungu a ga ti wa ta'am. A muradin na zabiha ɲa. Mais xa a ma zabiha, a ma xiri zabiha a ti wa ta'am. Parce que rubbama a ra ɲaana a yi tu yi fo kerni, a na ɲi xursinde fe. Xa gari an ken cirani, a do jiba tagumance meri kattanga hala. Ken ɲa ni a ti an na toxono a yan pos. Gelli a sembe nga. Ken ɲa ni ke, o na maxa simmaxa. Nanti kun celi ŋurini Sénégal bane ya de. Même Arabie Saoudite. Kun celi ŋuwali. Voilà, i ke i nta yiga. Manne i ga nta yigana, parce que a sembe ŋiya, i nan daga sellin biranten xobo, i na keri, i na yiga. Xa nta telli danga a sembe ŋi ke, i nan islami kuttunda a haramunte ɲa. Saha. Donc, mahallu shahid ne kiyata. Parce que sere toujours an ga kebe wala dukane al hadar. Takfirin do tahrimin do tahlil, sere an na hazar ɲa wala kane. Du krosinde konu. An na maxa daga fo bonondi. Fumbe Allah. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala de yina bure ɲa wutu. A ti من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. Koni sere be ga na haramundi. I ke Allah ga da fi faramporo be ni bagandi komonda. Ken ɲa ni, الأولى بالفعل الترك. Ken ni qaida usuliya ɲa. Ay qaida usuliya tanay no ŋa a ga n peyinte ke yige fonin kara. Ayana الأصل في كل شيء الإباحة. Finin cu su lesli. A na dagante. Ken ɲa ni haramen no fo xerexerente. Donc ken ɲa ni ma xotti ɲa na Allah ŋa a ga da xerexere nanti ke haram. Ken ɲa ni imamuna Imam Malik. Hari fofo sunna ŋa da haram anti dungen, sunna ŋa da kaba anti tin haram anti dungen. A ti fo haramun tonne Alqur'ana ga ti fumbe haram. Ken bani yani Allah ga tin haram. Sunna ŋa da fo fo haramu anti ni makruhu ɲa. Wala sunnan xanne an na ke ɲa ko ŋa nahi. Kebe. An na ke ɲa ko. Wala ke ɲa ni anta dungene fofo sunna ŋa da kaba. Anta dungene tini haram. Sunna ŋa da kaba, anta tini ke da haram, wala anta tini da haram. Ala, sunna nta tini haramu a gange be wo. Sunna na nahyu ɲa ko ŋa wala karaha. Sunna na ke ya ko ŋa. Xa ulama usul nin cuitu. Nanti sunna ŋa tini fumbe dan karaha. A do Alqur'ane ŋa tini fumbe da karaha. Wure tanan day haram ɲa. Alqur'ane ga na ti karaha haram ɲa. Sunna ŋa na ti karaha haram ɲa. Innama karaha na fasari fota na ga feti harame. Fuqaha yin ɲa istilahan ken ŋa. Ken na tuwaxu njagande la xenya. I ga mulla i na fini mbanganda nda. Mannen kiɲe haram, manne me kiɲe haram. Manne ni an ga na toxono a sirenge. Islami sire su ga n xawa a toxono. I na ti karaha. Ken ɲa ni har ken karaha. No, Hanafiya ga n ko ŋa i kumma dunge karaha tokko karaha kundumane. I daga fuqaha ni ŋa tini fofo su da karaha. Ni xa bogume. Na fo yogo ɲa karahatu tahrim, karahatu tanzih. Parce que i ga tini ke be su xa da karaha. A xulle ɲa ni xottun noxo an ga na jaganden deberi istinbatan an ni ɲini haramun to ɲa. Ke ɲa sabu nan cigi, i na ti i tini fo yogo dan karaha, ken ŋa a xuninta xun kiɲe ma harame ɲa. Xo sigere ni kat kumme xawa. I tini fo yogo dan karaha, ken ni tanzih ay na du fungayya, na du sonondi bakkeya. Woni usuli garno. Farenga inni la akul muttaki'an. Yani karahatu tanzih. Mais ama kebe. Wala na ɲire table. Fare ma de barabara. Idan, mais xa haram fe. Ke, o ga ke no be ko yo. O ga wari ma. Masalan, a xati ni wono ne tele yani, i karandira ko ku ɲa ni bugane, yani, dabon ku yo ko gi ɲa na mo, i di pani me ga tan ni bo. Après, a wa fo ni ko ni da ho inde ke ta da hari. Ko ya yi ku tana. Tamu mancira hita o be ga tuyini na. Ani hore ken da baka, hore ke be kursinde ke ga da bata. No, ke fo yogo ko. Ken Qur'an di de. Inda koti yimme ke après ya. Masimmanu, makala selinu ɲagana wala nanu ɲagana ma kenta. Yaniro masi ke dangi te ke mexe, ana wanti ni kula ma moxo. Wala ana katti mega. Ana katu tani ɲaga. Ko i kunna lambo ke a ko inna ita ko kumina. Ko hori na mbo ta ina lambo lay ko ta. Presque non, ma yere faamu de. Kula ma ke ana lambo ke kane ba. Ma yere faamu. Kula ma ke ina xitini ina la kursi. To ina karni ti kula ma ke ya. Ke na waga. Non, an ga ke i gana lipa kun. Après na la kane, i kunna. Wala i kunna lambo ke ɲa. Ila kursi ya. Ando wari hari muslime. A gana fumbe katu. A gana yonkille a gari jogita hala. Ite hari an gana xanne ke kutu a gari yaxe ke bani a ɲa kundu. Hala. Non, non, batti bane ke feren nan boguta. Man hara dam. Imam Bukhari hadis nde ke ɲa. Na jogi, joginde be ta, feren ga guji, khalas. Hada huwa. Ha? Yo, yampi ma, gela gane kempure ga makita feren ga. Kendi, on ta wana ke ɲinga. Ah, ni manne. Mais a jogi kemba. Ani da kare ama jogi. Ah, non. Aga ma jogi, nda har islami ngana kende beriya. Ouais, anda yige. Anti yige. Voilà. Ah? Ça, mafhum. Tayyib. Kenya na al-mawquza. Quran de Quran ya. Al-munkhaniqa, al-natiha, al-mawquza, ila akhiri. Ari jiban non ɲa fay ko, a ga di fayindi. Kebe kapalle monde taki. Maga kala takinde ke, alli amma yonki ɲa. Gella ngana yonki ɲa, angana xursi, kenne. Kebe al-munkhaniqa. Kebe a balaya xannen pada. Walla nda kacci ɲaro xanne a fada xanne. Angari nandi ɲa kara yonki mboko. Gella ngana yonki ɲa, an xursi ɲa. Hala. Gella ngama yonki ɲa, ki ɲa jiba. Ma kebe ide katu. Ti gulla ɲa, walla guma ɲani, walla fofos. Mais i gara katti kebe ama jogi. Idan ken ŋa kati, an ga ri ni amma yonki ɲayi, wala, ken xa jiba yi. Xa gella an gana ri, an gana yonki ɲayi, ken ŋa kati, an gana xursi halal. Bo gella gana ɲa, xaɲana ɲa. A gi i sedindi fonden ni, i bunne ɲani, walli bundanŋe, walli tamme, walli marfa, a ti bismillah. Wala, a ra ke legey, a di jogi. An daga da battenŋa, an daga da battenŋa, an ke nga ri nayi, an da ɲi yonki mboku. Xa an ga da kebe sede, an ga ti bismillah, a di jogi halal. Wala, xa gella an gana yonki ɲayi, an to walla ti kenŋa, an xursini. Na. Allahu ala wa alam. O ɲi minna, a shahida. نعم. المؤمن لا يتشدد في تحريم ما أورده. Aya ke halle. Ah, bon, o dangi ke, min ke fa yara fa. طيب. المؤمن، a ti mu'min, لا يتشدد في تحريم ما أحل الله. An to kotondindini. Allah subhanahu wa ta'ala a ga da kebe daɲinda da haram. Da o ku kun xa diren do haram, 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 haram. Ha? Non, o ku di fini ku filinka. Qaida ni on ku ɲa filinka. Ha, on qaida ni ɲa filinka. An na soro la xeɲini bonondinde ɲa i sir dinanta dagandinde. A xa bonondinde nta sahana ma dalile. Ke ɲa na ma dalile kita fofo an na toqi moxo ɲa. An ke lay ballay de, tamballe. Ey na, mais maxati haram. Ha? Idan, an dugundini a ma dalile. O do dalile liyen naxa. Haragna ɲa nci kante ɲa ga ken pi kundu halal. Anta fofo bono nandina. Halal. Haranga nari wucce kebe girdangi sino tammi dangi yan palle Allah tu nanti haram. فمن ذاقه موعدا فانتهى فله ما سلف. Kinga qatiyani a harami amma hari. Ha? Aya gana Qur'an danga birari be, kinga qatiyani a harami amma. At kem moxo wani, ولا يتساهل ويستبيح المحرمات. An na maxa nondindi xa, an ga harami fin denne. Fi haramun to an gi denne. Fo dalile ngere ya ga Qur'an nan ta haramun ta ɲan, ay, an toxono ɲa. An walla. Bal a fe. Yakunu mu'tadilan, mumini a ɲana toloŋonte ɲa, a ɲana naxane. Fa tahrimul halal, naam, fa tahrim al halal wa tahrim al haram min din al jahiliya. A ti na halalen haram, na haramen ɲa halale, a ke fin jahil gan kon dina ɲa. Fala yajuzu li ahadin, an ta talla sarsuda an yatahallala, an yuhallila, an yuhallila, naam, wa yuharrima illa bi dalil min kitabillah. An ta talla sarsuda ŋa, an nan danindindi nanti ken halale ɲa, an nan haramundi nanti ken harame ɲa, gantati an na dalilen kita Allah kitabe. Wa idha i'tabara dhalika min at-ta'abbudi, gelli an ga na i be ga na ken taxasi, nanti ken ke fini betiye ɲa. Mislu ma alayhi an-nasara fi ar-ruhbaniya, xo kebe me wa nasara ni nga kama yaxambalaxu ŋa, aw alayhi al-mushrikuna fi at-tawaf bil bayt, ma filla kapano nga kama Alkaba rawangande ŋa, fa hadha at-ta'abbud bima lam yusharri'hu Allah. A ti keni na Allah botti fumbe a ga ma sharia. Wa ta'abbudu lillahi bi ma'siyatihi subhanahu wa ta'ala, na Allah xa botu ta kutande. Allah kebe senna ku nga da kallanke nga da. Wa taqarrubu ila Allah bi ma'siyatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala na du tintonde ti a kute finga. Wa shar'u din lima lam ya'dhan bihi. Lam ya'dhan bihi. Wa shar'u din lam ya'dhan bihi. Wa shar'a wa shuri'a. Mabni lil majhul, ha? N kira famu, wa shar'a mabni. Wa shar'a. Allah nta famu. Wa shuri'a dinu lam ya'dhan bihi. Kon ki gal hoy famu. Na dinan sariya, kebe Allah ga ma dina. Iyo, arabe a ga kuni ni moxo be digamen do kenya. Parce que mana ke ken fi. Wa shari'a din. Wa shar'u din. Wa shar'u din lam ya'dhan bihi. Allah nta famin. Wa shuri'a din ay na dina yogo sharia. Lam ya'dhan bihi kebe. Ken ya na dina yogo sharia. Allah subhanahu wa ta'ala ga ma dunya te. Ha? Ay na Allah botu ti a kute fenga. Na du tintondi Allah ti ay a kute finga. Ken ya na dina sharia fumbe Allah subhanahu wa ta'ala ga ma dunya te. Fal mas'alatu khatira, a ti ke fi kundu a bonoyen xore ɲani jiddan buru. Kama ta'abbud ahli al-jahiliya bi-shirk, kama ta'abbada ahli al-jahiliya bi-shirk. Xo filla kapano ŋa, jahil ganko ŋa, i ga da Allah botti filla kape. Wa hadha a'zam, a ti ke ɲan xoronta. Wa huwa mawjud qadiman wa hadisan, a ti ke kundu a yeyi ganni do lenki su. Falladhina yatufuna bil qubur, a ti soro be ni ga xabureni rawangana. Wa yadhbahuna laha, i ga xursini xabureni da. Wa yundhiruna laha, i ga tekke ŋutu xabureni da. Wa yaquluna hadha taqarrub ila Allah, i na ti ken du tintonde ɲa katta Allah. Ma na'buduhum, o nti batte ti fofo, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ganta no tintondi Allah tintoya. I ga tini haula'i shufa'auna inda Allah, kuno xanjondano ɲa Allah no ku, hadha inda al-mushrikin al-awwalin. A ti ke kundu, a ɲi filla kapana fono maxa. Walla ke a ɲi filla kapana fono maxa. Wa inda al-mushrikin al-mu'asirin al-muntasibin lil Islam. A ti ke a ni filla kapana, lenki kiyen filla kapano maxa, ku be ni ga du dambini katta dina. Wa yaquluna hadha taqarrub ila Allah jalla wa ala. I tini ke kundu, du tintonde ɲa ni katta Allah, Allah ke be wurungin tengana kallamu tege, bi wasitati haula'i salihin. Ti ku, na ku ser suru ɲa o do Allah naxa. Fahum shufa'auna, i ku ɲa no xanjondano ŋa. Wa yuqarribunana ila Allahi zulfa, yo tintondini Allah tintoyeya. Ittikhadu